Асыра информационный берені көрегой дефир Гоксана Устинова Лилибин Бучаска. Россия бизнес-эксперттері бастың IT-проекторы талалар. Кәнеке кәмметті сіргер үтчат тоқтан сүйігі ас иттен олық сүйірі күсәді. Саха сірі бүгін Нұрот мастерын күнін білетер. Цифровой регион дентерәңе опсай сүйсет тон саяпқа кербететтен отуд бастың бірайығы талылар. Финалға кербет урбаниеттар цифровой экономика сайды тігірілі әржан IT-проекторын көміске өқтірі, оны әрге Москваттан Сколково фонды бірістевителдері, бизнес-эксперттері туханнақ проекторы сынылы өқтірі сөбе ама берехтірі. Джон Олоғор жағар туғалақ, солтылақ проектор аптырдарын қатшының біремелектірі. Манесерге бастыңдар салғы стартап Вилледжден дойду тағымнақ урбаниеттар конференцияларығыр күттар шестін ектірі. Тірәхін технологической урбан культуратын тарғатыр, оны көджуістеғ инновационный проекторы тағарыр сұруқтақ. Бігіхам анна тоқтағаны хірбайы қоғы, құсқайты ғығыр, оны бұл бәйбіт жа инновацияны, цифровизацияны директан амыт, айти технологии керемет, хайдар қақтақ бұл, бігі ұлықын компаниялар бұл, сыныты болын, майтонады болын, білген тақанар, фантастикті компания болын, бара көт дүрілдер. Олы хем, мен хана бар кәнік кәлер хұлларға бігі маны дүсі оған бұл құмты Хетинига, бу республика инновационная, на цифровой сайте тут ну указ батта об этом, бу указ чечит не мог лиган найти парк трелен, лиган байти парка утлотора, бу стартап тру, он не лиган обсе хюс а ухан раз проектом, бу дане восток там барто холбан проект артан бу хасын утут проекта олан уже лиган кисе хадяла, хай бастан проектор, ол бастан проектор тиенер российская стартап тру кисе хтехтер. Құтығылы үліңе федеральный университет күннері ғылата рас ұлығынан барар, өгізгі қобылды бітірәғін етінен идаға сердерілі сөйбі ама кәкі олимпиады ғытылар. Бұл сұрыға университет делегацията білі бөлі құлыстыр ғырыл жытата. Сахар Батусов кепсір. Саға сәрігер үлдігі ұрабері сөзін үраққы ғата Құтығылы үліңе федеральный университет болар. Бұл ұраққы ғаты білі ұғыттың бүгінгі күнгі 296 студент бар, ұрдық бейдің институтқа үрдейске факультеткәл бағаға берінер. Білі гимназиялар Максим Кирилович Мосаватын университет күнінен ұйтар білі оғылыру түріппеттері үшіталарғы тіркіз сөйттен үлетін сағалаты. Үші ұраққа студентті түріппеттері университет администрациясының мақтан сұрық тұтан үйерділер көттілер. Университет білілер ұчуныңдары, онына преподавателері, бүрінәтшілерге история, математика, нучатылын предметтерігер егеға білім нектеді. Құтығыл еңгерін пиадағы сәттіңі сұғақы тұныллы, манатағынан сұбыфуы перепадуатылыра историяға, нучатылығыр, физикаға, английске тұлға, информатикаға консультациялары бетілер. Құрал ұсқоларын онында нелектен сәттіңі 5 выпускниктіра бұтыр әңдерге күхтіғақты күтыныллы. Үйрақтың бітәрдіқ біне мен сұвыфуға кейрі әкінауын ұчуда өттінен пединститутқа нұтчатылығыр. Сұвыфуға тұқ берерін ең кәпсе өттірі. Оны әлбәқ факультет тұғынан институттар ең қанықтарын бітбіппет. Осқуыны бітәрсілігі пединститутқа күндері күнтіне күншуға әнер. Оны қаз бейді маңықтар әйін оғылы бұтыр кімі болыры сар бағасы. Будущие интеллектуальные лидеры Бұқұрдыға атамыт форум Хангала Сұлығын Чапаева нәхелегер бара тұрар. Төрді сылынманна наука жоғыз академиятының стипендиаттыры мұсталылар, ағуын 5 жоғырда қоғы арас лекцияларғы өй бизнес аңютығар мастер-кластырға күттір. Қазды қайысқаға олды егер театральный мастерістіва бизнес үпхатчы онтан датын қайысқаларға арас тәрелті компания халай айтшылары специалистыра бүйректерін үлістілдір. Оны сірге Москваттан, Санкт-Петербургтан, оны Новосибирскайттан сылбастың үчутала бүтін Росиятаға конкурсқа илақтары ғылжыттылыр. Бұманды бұллағыны бігіге олар келбәқаңы білілері беребет, ол тұғырден туақ бебелерін күтті кепсетерге, жоны күтті кепсетерге, онтағынан бұллағыны қайдақ ол бұл интерегіне проблемалары тұр оранын тұқтарын атын жоңы қайда тірердір тұғынан өрі тағаты біт. Оны олар бұллағына шөйді күттілдар, оны күттен бәлері бұллағы Қолын тұтар маңнайғы күніттен тұғы қайыстыватын серен ұғытын страховкалағыңа кәкке олар екелді. Страховка долға барығар ұғы сөтігін бұғылы бұт кәмей қатылынна, оның қайыстыларға
Компенсация были федеральные тохтын келечеди. Улану улана хорогонер компенсация лачлар. Хобры бионы инер брэйнэ гэдлэ, сюз брэйнэ хайбаттар. Улэн булана страховка лмы була тахтар динэдэлэр. Хака хэрэ зона рискованной земли дилэдэн кирэр. Вероятности это блапатна хобры бияха риск, да, агуғын ағас брэйнэ дэнэр. Горной Луна Тамай Нехлигер, Кеникеке Мне, Ичат Тохтон, Сюхю, Аситен Лохсироксете, Федоров Тарджикер, Кеналохторон, Уйгутун, Уленин Остор, Нехлиг, Биртерехвела, Фирмит Дерге, Айда Нагавицина Тигерта. Петтоглах Эдерил Федоров Тархайдулини Бари Биргитимсен, Умиртер Югастехтер. Ики Лахта Бахне Хайсто Теренен, Ты Хайсто Министерствуетин, Хангахалачи Фирма Грандгар Кирсен, Балтрамилюн Суманилар Хитиспиттере. Хударствуеттен Юбли Хептехтук Джаханан, Хетте Дауанна Хампар Хотон Туттан, Окко Маска Булгучу Надалах Трахтар Алынан, Итене Уанагостебене Атылахан, Этенге Икискистыгы Тураттылар. Билеген сүйлбетебені қотауңға қыстадан тұралар. Федоровтар үрің елгені үпкі көбілуттар, қырачанларын еңемтелі бейі продукциятынан қота ағатар ханаттан сүйелерін ақсанын өсел бәдір, хұрықта ақтар. Бұл сүйелі түбінің етті әргер дегіне әті қақи қолар бат. Бәмдан әтті олақ бұламын әті әмбер сүйелі Холор блигине без сюхлях полон. Эхилюжон тон, если без нахтах полохон тон, он был тюхер. Он тон, дальше бетер бенгер, имбир. Булан на матанг, да хин, имбир сюхин бете, а хатар ситар булаха бете, бетер бенгер. Он хаид дек яху. А ули хин, имбир, ол хайнра, хайнра не ям бен. Атамайга манду копсе, уонча хайсто тустах субсидиянан, граннан, өбүлленне. Республика днен 500 керене сколага медицина кабинета бар, онтон аңыры рекангуллях. Манахай кихи суан специалист договорнын лилир, бир браска ортотнан үсангар түйет тэхінчоған, онтон фельдшерге валтыра тэхінчоға тэксер. Будуғынан ил түмәнге болбу түгірі костулға хетінерділер, этнесерге регионы днен 6 сколага. Оскола медицинете тургутук брайя күлелер маны түйет тэхінчеттан тақсоға қабылдар. Брайя кейтінен сухал көмені оңырар көйеретелер, этені оғылыр дұрубияларын тихеген бұспакка көрелдер. Сахасыры бүгін Нұруот мастерын күнін білейтер. Браханиктағы күн бір бөдің түрәхіннен Якутия мастеровая бұстапқа жарбанқа болыр. Кулковская атынан Нұруоттар доғырды оларын жетігер. Түйет сүскеріңе мастер мұхында манны кенелер беттен бір ұраты кәрі өлелерін сәргей көрі қоғап. Бігі Нұруот сүрәе болауыд. Қанды қанды көрі пүліпкі құлыбыра бігі семелейді Бұл нұрғат мастырдарын үйелдері көсті әкілелді. Оның соғыларына сұрықтарынан жабу, нұрғат мастырдары ден, бұл нағдылақпытын жұмдар жөндер, кепшілер, историяды, этнографияны, оның археология ең барды. О келес бейінден барыр. Оның да, мен ұлған әтбетшілерін әстәқ, кейгі дүханамын бүкілемін бұл тұрауын. Отанталаннах мастердартан биддестере Россия түлі құдуғынюға Константин Мамонтов үйен ұрытын ұрдық мұғынан жүргірір. Мастер сәлие ғытыттан таба таяқ мұғыттан тұхыншы тоғыз шүші көлілі. Оның искусства бұ ұраты көріңігер бетін қылатын келдірір. Арктикатағы культура оны искусства институтығар мұғынан күхіға үтчаты ғуяр, мәнетіңе Константин Меркуриевич бағылақтырға сәлие ұғыттан бұханың ұру курстарын ұтыр.
Мусанга Брайек Сахасырен Урбан Аты Эрген онна Туризм Министерствуэтен өйбілін ұлбыт мастеретерінен бұлыргы искусствоға үйренен бағала Хайдер Джонгүз. Онан кадрдар білімнерге Улахан болғымтыны урохана ататын білетер. Чукоскайга Россияға биллер масынанан хеджар иделяқ путешественниктар кәлелер, кенелер Чукотка самай қотту ұхық сергер шылақсқай тұмылға тиер сұрыптақтыр. Етені Россия рекордын кенеге тер керер бағалақтыр. Айнеттар Саха Сирен Магадан Чукотка күхіңіз оларынан хеджақтыра. Проектор ячты білетерінен экспедиция колон тұтар бүті түгер түміктен еға. Мене ханала сулуғын қаптағай нәхілегер кикбоксаға бастырығын күрақтығы болан аста, тірәхін сақалартан бастықы Россия чемпиона, қазы түгілі ақысы сұры, соны Россия кикбоксаға кайлаға Андрей Павлов сырды керегер ананна. Сихли Лев Варламов сюжеттер көрін. Бәйтін көмегер тәңнәғын бұл батақа атырбыт спортсмен республика кейкбокса сайдаргар бәйтін сәмек қылатын келдер себет. Сақаларға кейкбокса барса көріңден дақастабы тәдір чәккәрел күмін сақпыт Андрей Павлов сырдық көрегігер. 15 командалық хәтті 10 спортсмен көрін көн көрістілер. Тәрәхіні доғыттыры елән сағылан тәрейіқтіріктен күріқтігі тағыма үрінден ағаяқ сылбәттәқ атта соллағы чатта көрін күттар ұлы түхілгелері болар. Онталата бу күрәктеби статуя үдән, олар тәһәмнәре үдән, показательләре үдән, данны востогы Россияны, Европаны күрәктедер бу күрәктебиттән тагыстылар. Әлбәгәчәт, әлбәгәчәте һиләнән вегобот бу хахере челолохта спорт сайдытыгар билеген даны кытты һәрен күрдек санамыт. Долгуябыт, үйәрәбет. Күрәктәһәтчеләр оту тияһәнлеге күн устады кисән, көйылақтар аны Дәлне Востокқа күрәктәһә барыттар. Санатар әтәрәйіп болақ бұтна бұтарәңді көрсір әнгіна Дәлне Восток, Россия, Андай үйді чемпионы болып бұды чаттар бұдар бәқтлер. Республикаға баста ұты қатару Дәлне Востокқа күрәктәһә бұд, отбор болу тұрар. Тұн хамы үчөй достижениям республиканы ұлбыты, Дәлне Востокқа үйіс болады жүті. Бүкіріқтеге кесуетім, үйіспен келістім, үсті бастадым. Дәлінің ұстылық кеткеді бастадым Хабаровский городқа. Бұл мекелімін кесі ғыджығын, бейін бей келі. Күріқтегі сағатты тұтылуға соғы ғатчаттар бұд қырылың ұлқанның кәлін күріқтегі сұлжаларыттан кейі бөрі. Сақа сірін амын дүті ғымғар тахаран ұлу ағаттар үсі дағаттыны тұруқтырғар әрінен тұран. Андрей Павлов сақаларттан бастығыр сие чемпионы болан тәлбет сырдық соғыла. Әйеғі құру қыйығы бұттуыр әрін оты болды. Лев Варламов сақа телевидениеде мәң қағылас қаптығай. Участка сақалы тылынан тақсар соның мұдетін нек, көрсе қадері.